Lelo Panyasa Voice Box aponi Galindo alindutenga opita ku chipani cha Malawi Congress Party makamaka iwo andithu akulankhula kuti siwonse amene amasapota chipani cha Malawi Congress Party ali anthu osaganiza bwino, anthu oyipa. Kulitu anthu kumene ku chipaniko anzeru, anthu okuti amataka ima ndikulankhula umatha kuona kuti munthu uyuyu nkhalidwe wa MCP koma dziko lino la Malawi amalifunira zabwino. Ndiye akufuna kuti anthu amene aja adzuke ku chipaniko ndikuwalangiza azinzawo kuti iyayi kuba kwaonjeza. Akuti anthu kumene kungogawana malo mwachisawawa. Tsoka ilo malo aja moti amangepo zinthu za nzeru akupezekanso kuti akumangogulitsa kwa anthu obwera. Ndefunso nkumati kuti nanga malo tikamangogulitsa mwachisawawa kwa anthu obwera, nanga ana zidzukulu zimene zikubwera kutsogoloko adzafikira pati? Mafunso oti amenewo amene akufunsa Boni Galindo lero pa 29 January 2025 pano Panyasa Voice Box. Ndipo akamaliza chonda Malawi musayiwale kuchita comment maganizo anu in the comment section below kuti nkhani imene iyi mukuiona bwanji. Tiyeni limodzi pano Panyasa Voice Box. Dziko la atsogoleri lioneka ngati anzeru, dziko la Malawi lioneka lokhala ndi atsogoleri amene anapita ku sukulu ophunzira bwino koma ali makape okaoka. Umawaona nthawi imene asanalowe mboma amabweretsa ma ideas ooneka ngati akalowa mbomamo akapangamo zokupsa. Sokairo akafika mbomamo amakachosa zimene anapanga nzawo ndikuyika zawo, kusintha mayina a zinthu ati kuoneka kuti akapitiriza za munthu uja ati azaoneka kuchipa. Koma one thing you must know is government is a system. Palibe amene angasinthe system yo. Imayenera kuti ukakhala wanzeru uzipanga zimene anapanga nzako kuchita implement. Vuto limene tili nalo kuno ku Malawi sitifuna kuchita implement good ideas zimene anapanga anthu ena mbuyomo. Mwachisanzo Bingwa Mutharika adanena kuti ziko lino tiziyendera zero deficit, tizizidalira tokha. Koma atsogoleri ena atabweranso anazichosa zimene zija. Lero ziko lasanduka lopemphapempha. Lero nzanu nduyo ali ku Tanzania kukapempha magesi kupempha ko mafuta. Khala ndiye muzisinthana ndi chani khaya zimene mukupemphazo? Khala ndiye muzasinthana mwina ndi nyanja yomwe ikapena. The DC mwana woopsa kwambiri. Utenga wanga wa ulere mama wa uno ukupita ku chipani cha MCP. Makamaka ino ma veterans aku MCP ko amene mmaganiza ko at least muliko anthu oganiza kumene koko ku MCP ko amene timakuona nikuti mwina mutapasidwa chance mukonza kuachita advise anzanu. Tikunena anthu ngati achina Juliana Lunguzi, achina Jumbe, achina Njovu Yarema, achina Meja, ndiena anzeru amene nthawi imene mparliament ankati akaima ndikumadziwa kuti anthu atu ndi anzeru awawa, koma mwina chance sichinawagwere. Mukanawalangiza anzanu a MCP chifukwa athamanga kwambiri. Nkhani zokuba athamanga kwambiri. Ili ndi ziko zimakhonza kusintha. Nkutheka kuti mwina Mulungu akalola mu September muno ziko likoza kusintha. Mwauze anzanu a MCP aonjeza kwambiri kabedwe kake. Inde munthu ophika nsima sumalephera kulawa ndiwo, kumano awa anzanu a MCP aonjeza. Ndinalengezapo kapena ndinanenapo mawiki apitawo kuti meya wa mzinda wa Lilongwe adapita ku khoti kukatenga injunction yochita block 70 plus zimeneso zili pa mkangano kwambiri malo amenewa ku area 27 kumene director of planning and development komanso planning manager komanso director of finance aku Lilongwe City Council ko apeza nazo mavuto. Tikunena pano apanga transfer ndipo akuyenera kuti akachite report malo awo amene atumizawo ikamakwana uba 1 February. Director of planning and development Hilale Kamera komanso director of finance Elia Mbanda
komanso a Obvious Nyirenda atumizidwa winayo kuzomba, winayo kumzuzu, winayo kulikoma chifukwa chochita block kuti maploti amenewa asagulisidwe. Maploti awa ndi akhanso, maploti awa ndi opindulira Malawi, komano akumeneko anzanu a MCP akufuna maploti aja agawane. So gairo maploti onso akagawanidwa kupita kwa MCP members sikuti sotu akukamangapo nyumba iyayi koma kukagulisa kwa amwenye. Ziko lomvesa chisoni limene lizazaze kusogoloko ndi anthu obwera, ndipo sitikudziwa kuti kodi ana amene atazabadwe azafikira kuti popeza ziko lili kuzaza malo mukupereka kwa anthu obwera, mukupereka kwa amwenye, ma Nigerians, ma Burundi. Kodi ana amene atazabadwe kusogoloko azakhala kuti? Kodi makolo athu akati azipanga zimene zikalero ziko litikanalipeza? Ndiye inu amene muli a MCP mudziwe kuti kunali anzanu mbuyomo nawonso amalamulira zikoli, koma nchitidwe yake samapanga umenewu. Tapitani mu depot yaku Lilongwe mukaone ma structures ali kumeneko kungomangidwa mwachisawawa ngatiso kukhanso kulibeko director of planning kapena planning manager. Ayi kungomanga chisawawa. Ndiye zimenezi chifukwa chokuti ma directors amene wa achina kamerawa, achina banda area mu komanso a Obvious Nyirenda amalesa zimenezi, a MCP atumiza ma transfers mwa force. Chimo lawo ndi limenero kuatumiza anthu osalakwa chifukwa amachita block kunena kuti maploti awawa, maploti 70 musawagulise. Kodi tukuli phwando la maploti, phwando la malo? Kodi tungati ndi mulilongo mokhamu kwina kulikonse mukaenda ulo mblanta asite molo muzuzumu mumachingamu muliwondemu muzomba mumangochi salima kumulanje kunsanje kuli phwando la maploti, phwando logawana malo. Ma ministers ena akutenga maploti ochuluka kwambiri kumafusa kuti kodi zimenezi munati mumwalirerero zizapita kwa ndani? Kuli kuba kopsa kuba. Tateni tipite kuja kumachedwa ku NF FMR FM kumeneko ndiye kuli katangale opsa. Ndipo inu a SCP mukanathamanga mupite kumene kukukuza kwaza feterezako mukaone zimene zikuchitika kumeneko. Kukupasidwa magalimoto makalata okhala ngati akutenga fetereza kupita naye kuti akamugawe, koma feterezayo akupita ku area 36, akumapita ku area 36 ku nyumba ina kuseriko ndikumaka muchosa mmatumba kumamuyika mmatumba ena. Akakhala kuti ameneyo ndi minister watulusayo ndi kuti akumayikapo zina lache kuti amene akuchita donate fertilizer ndi minister ameneyoyo. Katangale wafika popsa kwambiri. Mukapita pa wakawaka pa korido ya wakawaka kumanzereko muende mmene momu pa korido imeneyo mukayipeza chinyumba china kuseri pa konapo, mukachipeza chinyumba chimenecho anthu akutenga matraki a fetereza amene akusowa anthuyi. Fetereza uja waulere ujayo akumutenga ku small holder matraki ulendo naye ndikumaka musinthula kumeneko, akamusinthula akumamuchita lipaki, akamuchita lipaki akudindapo zina la minister iyayi angomuyika muthumba lina ndikupita kumakagulisa ku Tanzania malo osiyana anthu ndikumalemera. Kodi tuziko la Malawi laphweka kwambiri tikamanena kuti chimene chasalako ku State House ndi chigololo? Muzikhulupirira pakali panopa ndiye nyumba ijayo ayisandusa ya chigololo anthu kusavuka. Mukanampasatu break chakwerayo chifukwa zimene mukumpangira zini malaulo. Wina ndi uja wagwida last week, ndiye wiki inonso wagwidwaso winanso wa MCP so kumadabwa kuti kodi abale ndi chani makamaka. This is a very very dangerous sign yokuziwisani kuti zinthu sizili bwino. Ngati ku MCP tukuli munthu amene ndikoza kumpasa mamalikisi kuti munthu uyuyu ndiye akugwira ntchito bwino,
amene mukuyenera kutengerapo phunziro ndiye ndi vitupiko mumbatu. Tikazitenga ndale kuzisiya apo ndikuona ntchito za munthu zimene akugwira munthu makamaka zoteteza amalawi, kuteteza munthu amene ali wosauka, kumuteteza munthu kuti ufulu wake usaphwanyidwe ndi vitumbiko mumba. Ndipo avitumbiko mumba wakanakhalapo mwina 8 akanakhalapo 10 nduna za boma ndikumagwira ntchito mene akugwirira vitumbiko mumba. Akuluakulu Malawi ali bwino munthu wakumuzi akumva kukoma chifukwa mwachisanzo zimene zachitika ku tcholo zija, kumwesa mwenye mazi onunkha, mazi okuti anali ndi miyala amene iwowo amwenyewo azunguwo akumapasa anthu otchera ti. Pamene pajapo avitu muli ndi distinction. Ndipo muyende mukafike ku Lujeri, mukafike ku Esperanza, mukafike ku Minimini, mukafike ku Greenock, mukafike ku Landadero, mukafike ku Sayama, mukafike maesteti onse mukayendere kumene koko muone mmene anthu akuvutikira. Machini ochera ti akuayika padakali pano kusonyeza kuti anthu samalembedwaso ntchito, anthu azizunzika akumulanje ndi kutcholo. Mupite monse ya bwana muyendere muone mmene anthu akuzunzikira. Ndipo anthu akuzunzika kumalawi kuno ngati si kwawo. Choncho inu avitupiko mumba kupatula za ndale zimenezo nthawi zina mukumazikambakamba koma mukugwira ntchito yayikulu kwambiri. Izi ndi zimene tikuzifuna ife ngati ine ngati omenyera ufulu ngati ineyo ndikumamva kukoma kwambiri, ndikumamva mumtima mwanga kunong'ona bwino kwambiri. Ndipo ntchito imene iyi musayisiye. Mukati choncho mukayenda chonchija mukayendera maesteti mulowe mwamwenye mukaone uve uli mmene momo mwamwenye makamaka mulimbimu. Matoileti mulibe, munthu amampasa 2000 every Saturday ati amenewo malipiro ache. Anthu akuzunzika kwambiri. Muyende mmene mubwana muyenderemo muone mmene anthu akuzunzikira. Ena ndi awa a Reserve Bank mukanatengerapo phunziro. Reserve Bank mwezi pano mukumagwira ntchito monga mmene akugwirira minister ameneyi vitumbiko mumba. Tikapita ku mbali ya pension anthu akuzunzika kopya koma Reserve Bank mulipompo. Tikapita ku Pension Act amanena kuti Pension Act imalamula kunena kuti every institution imene ili insurance company imayenera izipereka member statement kwa both the members komanso isi employees. Koma muona kuti ma insurance companies ambiri samapereka member statement annually kwa ma members kuti azidziwa kuti kodi pension yawo ikuyenda bwanji. That is why padakali panopa kuli a lot of pain, a lot of cry. Anthu ambiri akuzunzika sakudziwa ndalama zawo salandira kuphatikiza kubomako. Ukapita kubomako amanena kuti ndalama zako zili kutiko, zili kuniko, iyayi zili ku ndalama zako tazisiya ku Vanguard, ndalama zako zili ku Prime Insurance, kodi ku Old Mutual. Makampani wakodi iniyo ngati regulator Reserve Bank mumachita mumakhala ndi nthawi yokayendera ndikuona kuti kodi Vanguard akuperekadi member statements. Vanguard akupereka member statements kwa ma members yake komanso kwa ma employees yake. Nanga nkhani izizi za ma agent kodi akupanga zimene lamulo limanena kunena kuti simukuyenera kumamudula munthu ndalama yache yolakwika, pay as you earn. Zimene zozo munayenera inu ngati a Reserve Bank kukachita monitor ndikuona zimenezo, because kuma insurance companies kuli a lot of road. Anthu akuzunzika kwambiri. Mupite ku Old Mutual, mupite ku Prime, mupite ku Vanguard. Makamaka anthu ambiri akudandaula Vanguard. Vanguard iyi ikuoneka kuti anthu akuyidandaula kwambiri. Ichi ndiye chilungamo chaketu. Mupite ku Nico, mupite ku makampani onse muyendere inuyo a Reserve Bank posatira Pension Act kodi imanena kuti chani, kodi malamulo amati chani, koma muli bize
kuba mmene akubera wa opanga mafuta makampani amene akuyenderesa za mafuta muno Malawi kumene kuli diesel akubedwa, petulo akubedwa, matankalaja akuti akabwera akumawapanga kumaba every tankala kumaba mumwina 2000 liters. I mean, 200, 2000 kabena 200 liters, 300 liters, 5,000, 500, 1,000, pang'ono usiku ndikumagulisana. Kuteko anyamata awa mwaona akumagulisa black market wa. Mafuta aje ndi amene wowo akumakhala ndi makampani awo a private basi akumaitanizana ndikumagulisana mafuta amene akumaba m'matankala muja. Malawi wafika povuta kwambiri. Mwanambu Makembu kuchokera ku office ya president kusika musi kwa ma ministers pakana pa constituency level aliyense ndi wokuba, aliyense angoba, koma Malawi akuzunzika kwambiri. The DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. T.A. Mabuka, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.